Um, Welcome back. We are going to do this exercise together. Complete it with the correct articles a, an, or the. These are articles. We already talked about a. Gwada dana yode tinin a yodeni, and aka an yodeni or the yodeni. And then can titi kan kono kono bukon kulon gwas mem bukon lade. Gorjen o take bitit. Gorje en wodir ka garpin bok exercise bogdu. Men yam jene men gore bitit ka jene me. Bi ngajo nene ala a me jen bi gwada dan shariet chaje gor la rien me toka ke consonant. La rien me toka ke ba en check jode ke ban tek jode shit ke b c d f g h k l m n p q r s t v w x y kine z to chol ke consonant b a bi je use me e an jen yos ke read ki noun matoka ke vowel sound chit ke a uh, e I o u a vowel sound na me ala me read matoka ke vowel sound bi yik to ke an na mene me read matoka ke za bi ngaje no right na ke kwima ngaike je ramadana ler dor ka ngi je bani so me led ran ra jamo ka ngi je na mo bize bi je yik use me kwi ran shi ze chi bi use bi use ne e kene an du no me ngaike ran bize bi je use de oja ko ntama chala de bi wona me bi kono chula da gwa per ka dob dan de kon linga je chana je men la ta wona me amaniam have you got Dutch computer jana non ngum de lat gwa me dere me you know amade lat gwa me e mene e ke ja ala na me computer ko togya ko ngu ke ka michale consonant consonant jen chere ke bantin dit ka tungnat bani tin shek jaw dien ano kan bani shek jaw dien ka tungno er chal ka consonant ka to kwaine so ko kuje mo dere gwano dere ngaje no ngum lodomo amar dien gwas me de ko writing merode yes Dutch computer is over there tema cha kon nyot gwadme yes Dutch computer is over there alana men ta shira min ngiji man dana roi ka kwide so mi min ngaji rana shiga over there o ram ngiji je mi juje jano gwadmo ala ngiji je e jano don ki tiji dunam dan jan computer ja don ni jo computer ja gwasmo so kuje mo bukon you use ngu bukon you use na there gwadme ko min ngaji the yes the computer is over there so there me ngu jen jela jekoni ko ngaji mandana right ke speaker kiram dan the one who listen ngaji mandana right ko kwide so ba be yigaze yes the computer is over there uh tijen road gwasame man bana writing a question me where is that water jug you know ami jene gujene me mini jug mini guj ala jaga ma sere ke dong dan joge ko pin ma dan jane ala ngaji je ka ngaji rama mije so bukon ngu use bana ze bana je use a nyok ko mangai ke ngwazame ze ajena dan and yos ka ko ngaji ran che la yene no man lod ze ka man lod ana ka man lod e ka kuje mo te diala te dia biga tag mo kon wokel ka dobe me amara den gwazame b it is in Dutch fridge it is in Dutch fridge mene gujba fridge nyok jen chemugi economy jen en non bo duno ne me kul jora e jare fridge kana mo lo ngeji je fridge ko ngeji je ba yi use nu ba yi use ne de nyok ko me ngeji rana me ngeji ni shang use ne de tin she be use ko f jen consonant no she be le no bi use ne je ko ngeji je rama mo en mo raje ko kwide Meridian Guasame Bana Worker number 3. Number 3 Guasame Shalarnena. Are you Dutch Ethiopia? Are you Dutch Ethiopia? Take me chikon lan mandan Guasame. Chikon ladonena. Ala anime. Yours keja commercial ke or the consolidi a vowel. Me real mutoka vowel. Vowel. Uh, Real mutoka vowel sound should ke a, e, I, o. No. Titi shalka kedi shalka bunny yuali ke tok nat. No. Ken bunny yuali ti bi nga jeno ko tok ke e in Ethiopia. Nam be yiga an ko chikora mandanan vowel sound
to ke ngu ke mishal ke anane bukon iglar gwada mede an Ethiopia de kon gornena okay an KAN an Ethiopia. Let's do it with ball. Sorry, okay. An Ethiopia. Men yot ka je ka an Ethiopia ka je o Ethiopia jen a short country ka lal je to ka e ka kuje mo ba yi ka an a jen jeg de na mane bana work B number 3 gwasme. B number 3 gwasme. No, I am Dutch America. Neme roje ke jen men yam mabo murai kon ke Ethiopia ko ji kon gwadum ji kon bogore America a vowel gwadum ci mi kon en gwas ko kuji mo ko vowel bana use nu bana use na an ba gwadum ne an it an American. No, I am an American. Muradiana me number 4. Is she Dutch old woman? Is she Dutch old woman? Meaning which all me jen engu a vowel. So ko kuje mo bukon lanungu bukon lani an enyok ala an. Is she an whole woman? Correct no. Yes, she is whole woman. She mugui kona magwasa me. Yes, she is all woman. To kon career gwad me ken kon lare. En mi chalele yes, she is all woman. Gore an yes, she is an whole woman. An enono ajan jegda. The Indian gwasame man buko writing. Do you live in Dutch rural village? And gwadame takeji. Do you live in Dutch rural village? Rural me jen a noun a short which. Kujamo. Do you live in a de kon lele a? Do you live in a rural village? Do you live in a rural village? Lojin Shenga Dawich. No, I live a Dutch, a small town called Aweda. De kona ger chana min ger gwatame Gambela. De kona me ko small ko na me man chalan dan togya ke mishal ke consonant ban yigla nungu A. A. No, I live in a small town called Gambela. Number 6. Are you staying at Dutch Hotel? Chaji te gwasame. No. Lama bingai gwasame cheremi. Are you staying at a hotel? Bilani a gwasame at a hotel. Namojen jegde. Yes, Yes, that hotel is near that train station. Ala loja dana de loja gwasme ko chajiti. Be chularade number 6. Yes, the hotel B. The hotel is near the train. Ko na me mangai karama ro yena ngaje jen gwasmo ko tiken je ko ngaje je be you got the ko ko right tinen. Number 7 gwasme. Do you have any time to help me? Do you have any time to help me? Gwasame teleri ganamene wekel. Man bana blue gwasame. Yes, I have about an hour. De kon gorgwa. Lam lel kana h point the she vowel but min gorke a shoda to gwasame toge ke o h kene o shat can so kuje mo na me a chere ke vowel ka jode. So yes, I have about an hour. So again dana gore de nywaka yen di alkel bichu goro jin bije nywaka ne ko kien ko de te ka chob luach mo gwa kata dan and deran there a definite article can indefinite article deran kangach no no ka do bi ko nene be jilwang mi wija gor na me gwana dia chuje pore jeno jin bi subscribe bi atakamal bye bye.